bafazi into zakuthi nisho i-EFF yalapha eSouth Africa, like nisho like nisho there's no way. Efethu bekulahleke umuntu elahleke nge-2 ka-April wavela nge-2 ka-May, the whole month engabonakali. Kwade kwasuka otata uphakela umthakathi ngapha neqembu lakhe bayale for ukuyomkhangela, fine bamfumene, but ke yonke loo nto thina sisavuyela uba efumaneke esaphila. Boom, i-EFF ithi makabanjwe for ukufake kidnapping. Sisajonga leyo, boom, nangu uMalema ureposting, which means uyavumelana nayo yonke lento. Nisho guys uba i-EFF yalapha eSouth Africa okanye yama-foreign? There is no way. I think EFF ngumbutho wama-foreigner qha ose-South Africa, because there is no way. Yo, abantu besavuya umuntu efumanekile, then kukho abantu abathi makabanjwe for ukufake kidnapping. Ayini nina. And uba ninenyani nina abantu be-EFF anizumthethelela uMalema. Uretweetile laa nto, uyiretweetile, sanumthethelela. Uye waretweeta, uretweetile ngethathe ixesha lakhe waphikisa pha. Uthathe ixesha lakhe waretweeta. Thatha ixesha lakhe waretweeta. Thina bantu bebepha sifike pha sakhuza umhlola. Sifike sakhuza umhlola thina. Khange siretweete. Uretweeta into ovumelana nayo. Once uvumelana nento uyayiretweeta. So sanumthethelela nithi hayi inguye be-1010 kwazi kwa-1010 i-account ayo ntontoni ayo EFF. Kudala waretweeta into ezithethwa ngulaa mntu. Unini waretweeta into ezithethwa ngulaa mntu la uMalema xa ivumelana nayo into. Nathi siyaretweeta xa sivumelana nala Rupert. Can you mean, guys, you? You know, when I first saw this from someone else's TikTok account, I thought it was fake. I did see some people saying, nah, this has to be fake. Now, let me tell you, this is not fake. I went to Twitter. I'm the one that screenshot that myself. So I can say it without saying allegedly. It is a fact. It is there. So let's read what is being said. That is Mr. Rupert, right? Says, arrest Mazu Kubega for faking his kidnapping and charge him with for perjury, fraud, as well as wasteful expenditure of state resources. Now look at who retweeted that. Julius Silo Malema. Now I did go to that profile to see, is it the Julius Malema? And yes, it is. Now, the question that I'm having is that throughout this week, we were all reporting, you know, all of us. It didn't matter who support the ANC, who support the EFF, who support any. We are tweeting, we are making videos. We are saying, guys, let's make as much noise as possible so that this young man can come back home alive. And as much as a lot of us, honestly, we were fearing for the worst because it had been so long that he had been gone. But we said to ourselves, we're not going to lose hope. To a point where March and March is it Change USA? I'm so sorry to forget the because you know this organization it's a bit new to me. They went there to phosphorus and they were toying and saying that until this young man comes back home, all spaza shops will be closed because we know what is going on in South Africa. It's no longer even a secret. I did not see Julius Malema actually make noise about this young man for him to come back home alive. Now that he's home, he's retweeting unconfirmed information as a leader. Because this is what this man is saying. Now what I've seen is that Mazu was dropped off somewhere. He asked for help. He was dropped at the police station. They said he's in a bad condition. So he is in the hospital receiving medical attention. Mind you, the family has not said anything as of yet. We do not know anything. So that's our Mazwi faked his own kidnapping. Oh, guy. And why is
our leader retweeting? What does he know that we do not know? And why before this was he not sharing and fighting as hard for this young man to come home alive? But anyway, Tina, we're happy that our Mazwi, our brother, is back home. I mean, he's back. He is alive. There's allegations saying that he is in a bad condition. So we are obviously going to wish him speedy recovery. This is public interest, so I'm definitely sure that a statement will be released either by the police or by the family. To or even by March and March to let us know exactly what it is that had happened. But in everything, I'm just glad that he's home alive, and I hope that he'll make a speedy recovery. But yeah, this guys, as umntu owayevotele i-EFF ndim lo, iyafuna zekhe sithathe ixesha sikhe sicela uxolo sizi-South Africans kwi-EFF ngento esayenza yona. Hayi basifuna basithanda abantu be-EFF. Yini ungekapheli 24 hours uMazwi evelile kungabi khona investigation noba kwenzekeni kwazi kwathini senide nibhala izinto ezibuhlungu kangaka kwi-Twitter? Anina sympathy uvelwano olu benizami benikhenenze ngathi niyalenza nabhala istatement sento yoba makafunyane uMazwi. Anina sympathy yoba kuthi kanti everything inyani, amaPakistan amkidnaphile lamntana. Yini mali emudu retweet into ethethwa ngulo Rupert wento ntoni obhalwe ngelagama? Yini guys, ubuntu ungalindi nje baba kubekho investigation nje kuphela noba yi7 days. Is it because of abantu abasefront ingaba abantu base KZN? Yini sibe ngabantwana kanje, singabantu be-EFF sibe ngabantwana kanje, sifuna uphindiselela sifuna ususa le credit because ayizanga nani. Yini? Hayi xolweni guys. Hayi bendisenza content as a lazy South African. Ndivuka ndisenza le content so that ndibaleke ndiye nasemsebenzini. Xa ndithi hayi nazi tweets. Umongameli uretweetile akazivanga noba ithini nyana, amapolisa asenzile istatement into yoba kusekho investigation. Hayi ndikhubekile mntasha, ndiyacela uxolo guys bantu be-EFF ngokuba nisonyanye kangaka nithanda ama-Afrika. Hayi ndiyalivuma niyawathanda ama-Afrika, not nina, not ubuntu, because nina ningama-African, ningama-South Africans before nibe ngama-Africans. I-passion yenu yokuthanda ama-Afrika ndiyayi-understanda iba isuka ezantsi esiswini, but umsila wami uyaqaqamba yile nto niyenzayo. Hayi ndiqaqanjelwa ngumsila. Awami umsila nje mhleli kwesi situlo uyaqaqamba. There's no way uba ningasonyanya kangaka siqala baseMzantsi Afrika, impossible. Into funeka izekani, funeka izekani athi ngabantwana. And the way abanekwari ngayo abantu be-EFF ngoku kwilantuka bantu base-KZN, abantwana nexesha laba bantu base-KZN bebebavotele. Because they're just showing ukuthi asixesha lelo asinifuni asithende. Abantwana nexesha nala 1% okanye la 0.0 upha e-KZN. Ukhona umuntu wase-KZN osafollow ilanto kwi-EFF guys. Because bayenza ibe ngathi yinto ye-tribe le. Phofu sasibavotele thina singapha e-Eastern Cape singamaXhosa. Simazi uba uthukisa unjani ulanto kumale mazi kaloku mntu apha ku-ANC ngokwaye upresident ye-ANC Youth League. Ndandimonqena because of izithuko, yayingadibani nam nje, but ndathi ndizamvotela because of into ndandinethemba. Yazi laa nto kuthiwa ndinethemba yathatha i-short caf. Hayi ndimvotele kabini guys. Hayi mna ndivotele twice. Ndivote twice bantakwethu, ndivote kanje. Damani abantu besithi MK, imoto esasihamba ngayo ngosasiyovota yayingabantu be-MK. Ndandikhwaza ndodwa, abantu betshintshile, siziphofu besizi-EFF sonke.
abantu betshintshile ndathi unotshe ndiyifayitha hayi ndidanile ndizakule ndinodana yhu. And sokuphela ke ngokuphela nathi ke ngokwaba base-Eastern Cape nje ubuntu isikhalo sami ubuntu nje ubuntu uba uverify yonke information and then after that uze ke ngoku uze phambili, because uze phambili masithi aba bantu baxoka uze ngaphambili ke ngoku une-facts, unento ezi-facts, because ngoku laa Joy even if aba bantu bebemkidnaphile laa mntana sisazawuva i-statement from umazi umlomo wakhe, even if bebemkidnaphile aba bantu laa Joy nifuna uyithomalalisa laa Joy nifuna usicima isibane soba hayi silele sonwabile, because we are South Africans. Funeka abantu abalala bonwabile ibe zii-Africans. Abhongolile Ithi EFF makabanje uMazi Kubheka for faking his kidnapping and charge him for perjury, fraud as well as wasteful expenditure of state resources. Unyanisile umuntu wathi ba uFloyd umke nehafi yengqondo kaMalema. Hello Mzansi, welcome to Mgozi waseMzansi. People are coming harder for uJulius Malema ngemva kokuthi kutholakale uMazi Kubheka ngilo body who went missing amhla to April 2026. Lo body lo walapha eFirst Glorious bekane sitolo lo bekaloka approacha bani bokufika bathi bafuna ukuthenga lesi sitolo ala naso, and they decided to kidnap him. Ubuyile ke utholakele and because the police station First Glorious wayesana sesibhedlela abantu abaningi they were so happy ukuthi inkosi yami so right utholakele ubuyile. People were so happy, bajabulile bavakalisa nje kujabula kakhulu lapha enkundleni yokuxhumana. Then uRupert yena uhamba ubhala laphana ku-Twitter wathi kufanele aboshwe uMazi Kubheka for faking i-kidnapping yakhe, kufuna charge for i-fraud nokuwaste ma-resources estates. And guess who reposted that tweet? Julius Silo Malema sana. Julius reposted ukuthi uMazi vele kufanele aboshwe. Like people are so disappointed kuMalema ukuthi uwavikela ngaleyo ndlela ama-foreigners wathanza ngaleyo ndlela, and the people even believe ukuthi uMalema it's like has been remotely controlled by ama-foreigners because what usho njani ukuthi kufanele aboshwe umuntu atholakele lo muntu lobeka kidnappiwe wona ukuthi aboshwe. You don't care ukuthi kwendakaleni kuye, you didn't even say anything nangalesikhathi angekho wena nje into lethinza ama-foreigners uyohlezi uyimela. Abantu abaningi they are so disappointed kuMalema, bazi badebuta ukuthi uMalema kahlahle umuntu lonjani. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. So goodbye.